Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ze bái beradar ókkole self defense goródde asé, refugee camp or mazé aiyóre ze mozolum ókkol aibar age dóri endilla Arkanor bútore táitilóte zekkán mamela ói aiccé, yían óilde ki ARSA jamaator mamela. ARSA jamaatore dase mani baza diyare, ARSA jamaate gáñthi maijje, 3200 gáñthi maijje. Héng hoiyare Buddhist military Mog uddá miliyare, yáttu mazé Mogor hono ekkán giyan no accíl, ere Mog loiyare military loi hono gainga no accíl. Tóile Aung San Suu Kyi ye hókumot gorer, Aung San Suu Kyi hókumotor mazé power accíl. Tóile hén eggúa time or mazé, 2017 or mazé, zibá niki Bormar government e ARSA dase mani ARSA ye añárare gáñthi maijje. Añárar 3200 gáñthi maijje. Héng hoiyare, kiyólla yar agottí 2012 or mazé zin mamela óiye. Rengunot óiye 2011 or mazé, Rengunottú lota théli thuliyare ainte ainte horeli aiccé, zap gorí Arkanor mazé aniyare. Arkanor mazé embassy dóra der, embassy baza diye di baade beca beci fara ókkol dase mani beca beci mosjid madarasa 2012 or mazé hótom gorí félaiye Bormar military yadde Moge. Tóile yar fore 2017 zaiyare zettún niki ARSA jamaat uçiyare táik goijje, tara self defense goijje duwa. Nizor hókolla, nizor giyalla. Tóile zettún niki nizor zulumor ottasari ma boinaindor mani ijjot lut goijje, tóile héndilla zaga zobin sompotti hárilor Moge. Tóile hoti hoódde ki, dari hoódde Bangali lumiyóre dó nengema kuwan lara. Héng hoiyare Bormar hókumot military ehón zibá asé, íbaye zane. Íbaye zaniyare, íbaye ki hoiló de, te íbaye zulum gorónor zoriya, aziya ki boinne ARSA jamaat, jamaat hoódde híbaye Rohingyar torfóttu Rohingyar fuzziyain ókkol tíyaiyare ki boinne ARSA jamaat uiththé íba. Tóile Alikin nam accíl, Alikin hísafe dase Bormar government e hoódde añárare Alikine maijje de. Añárare hone maijje? Alikine maijje. Tóile zettúne 2019 or mazé zaiyare ICJ court or mazé, ICC r mazé bisar uiththé goi. Tóile hearing fúna fúni óiye de time or mazé, ICJ court or mazé hearing soille de ottór mazé, Aung San Suu Kyi ye zaiyare nize baze hoiyé de ki, neme shelling goijje de, ARSA jamaate yáni añárar 3200 gáñthi maijje, héng hoiyare neme shelling gora hoijje añárattí. Ín dase mani hóraf koum, héng hoiyare hóraf manúic, héng hoiyare dase mani eçe hóraf manúic asé de, neme shelling gora hoijje de, héng hoiyare apil goijje ICJ court or mazé. Tóile Bormar Buddhist military ye yían apil gorónor zoriya, tóile uitará hoiyé yíanor mazé apilor mazé juab ki diyé de, hoóde hítara nizor hókolla nize self defense gorédde, ítarare hono terrorist buli hoiyare juab no de. Hontu ICJ ttu. Te Bormar government e zane de ki, Bormar government e zane de ki, ARSA jamaat hoódde híbaye ki gorédde, self defense gorédde, nizor hókolla, nizor meçilla, maa bóinaindor bodolalla, Islamor dinolla, ítara sacrifice gorédde Bormar militariye zani fare, en duniyaiye yó zainne. Tóile há duniyaittú zodi basito saádde óile Bormar militarittú, Bangladec refugee kemor mazé ze manúic asé, iín bekkún return loi za forer. Tóile há Bormar militarire hoiyé de hondilla, tuáñra héçe Rohingya hoddin Arkanor bacinda, hítaralla ki goijjó ki no goró, 6 mac baade, 4 mac baade añárar hañsé ekkada ekkada application ekkada ekkada tuli diyó. Ar Siriganza ekkada ekkada tuli diyó, hén hoiyaré sual goijjé. Tóile há, héndilla sual goijjé de zagar mazé, ehón Bormattú duniyaittú zodi basito saádde óile, tóile ziín niki refugee ókkol asé Bangladec refugee kemor mazé, Bangladecor mazé, en Indiyar mazé, uikká uikká zedún refugee asé hín bekkúnore Arkanor mazé golaibálla rasta gorí diya forer. Ehón héçe bútore zodi Mok uggúaye zodi, ammotto Mok uggúaye ki gorér? Hóde yián hóde añárar. Te tuáñrar no buli hone hoiyé? ARSA ye de hone no hoó, tuáñrar no. Bormaye de no hoó, tuáñrar no. Tóile Moge abar fítin har bolle keén goillé hoó zani? Hóde Bormar militari loi foijjonto hóde añára hóde táik gorí, yián hóde alek gorí felaiyum. Tóile ya hítara hoódde giyánore alek dec banaiyum, te ya terrorist honnúa óiye? Terrorist óiye de hín óiye de Mok. Rohingya hono terrorist no. Rohingyaye hono alek dec banaibó no hoó, Rohingyaye hoiyé de ki añárar hók añára loiyum, añárare hók diya foribó. Rohingyaye hók dabi goijjé de. ARSA jamaate hók dabi goijjé de. Tóile há sine de hare, Bormar militari hoódde híte, Borma hoódde híyan aziya bout bosór age dóri ze híyan dec asé de dec. Tóile Borma hoódde híyan loiyaré Yurop óti, duniyai óti talukot rakkíl de héen ekkeda Borma. Tóile Bormare no sine de héen dec beci hom. Borma hoódde yián bout furana ola, furana cókti ola dec, Borma hoódde yián. Tóile tamam duniyaiye sine Borma hoódde yiánore. Tóile héen hodún militari, héen hodún cíñor garaiya dec. Bolke Arkanor fúañti fúañti Arkanor bout age dóri Arkan Rohingya hoódde, Borma hoódde yián boinne de. Arkan bonibar bout age dóri Borma hoódde yián boinne de, héen ekkeda dec. Tóile aziya héen ekkeda Borma, héndilla ekkeda cókti ola Borma, tóile hítara ARSA jamaat hoóde híbare becáfe lari no fare. Kiyólla lari no fare de? Duniyair uñsá asé de ARSA jamaator uore. ARSA jamaatore bekkúne sine, tamam duniyaiye sine, tarar hókolla tara loredde, tarar hókolla tara sacrifice goredde, Bormar government o sine. Ar hodún ziín niki, e guri gari hodún ziín hoór, RSO hoór, endase ki hoór, aró héçe, aró bout dhoilla hodún asé ya. Islami Maaz buli hoó uggúa, ar uggúa buli Nobi Yusuf group ne ki hoiló. Tóile híinore, híine maijjé hono no hoó Bormar militari. Añárare Islami Maase maijjé de, añárare RSO ye maijjé de, añárare Nobi Yusuf group e maijjé de, héen hono hoiyé né Bormar government e? Duniyair mazé zaiyaré, ICJ court or mazé tara maijjé héen hono hoiyé né, añárare RSO ye maijjé héen hono hoiyé né? Añárare hone maijjé héen hoiyé? Alikine maijjé de, añárare ARSA jamaate maijjé de. Héen hoiyé de wa. Tóile híyan case halla goijjé de, Alikinolla de ARSA jamaatolla goijjé de. Tóile ARSA jamaate ki hoiyé de? Añára taré maijjí de no, añára self defense gorí de, añárar uore zaf furar de, tará hoijjé de. Añárar hók dabi gorí de, añárar hók añárare do, en hoijjé de añára. ARSA jamaate juab héndilla diyé. ARSA jamaate ki hoó, tui zodi añárar hók no dos de óile, añára lorat táikkum. ARSA jamaate hotá yián hoiyé de no na? Hare hoiyé? Bormar military re hoiyé. Bormar mazé hókumot zibáye gorér híbare hoiyé. Bormar mazé ze kela gas tákile kela gasóre hoiyé de. Dhagottí folore yián zana foribó. ARSA jomaatore be sine de, Bormar military yó sine de, Moge yó sine de, ze honikkiye sine de, Bangladece yó sine de ARSA jomaatore. Añárare Nobiusun group maijjé hono hoiyé né Bormar military ye? No hoó. Te híine hodún hán naggane dhaikka fataijja goni, ARSA jomaator fisali zodi zodde óile háir asé de iín group iínor. Noóile iínor hono háir nai. Iínore fiçiyare dari Bangali en hoódde, Bormar government e hoódde, Nobiusun group or fúañti ziín asé iínoró Bangali hoór, ende asé ki hoódde, ziín niki RSO hoór, híinoró Bangali hoór. Dari Bangali lumiyóre dhoóñr nainge makku allara, héndilla hoódde beca beci asé. Tóile tuáñrattu uánore kéyal goró goi, ziyán niki ARSA jamaator fúañti ziín niki fisali zaiba, híinor háir asé, noóile iínor honókiyór háir nái. Tóile híin loiyóre añára honó matidde noó, uggúa rul torika endilla dahá zadde híanor hotá hoóidde. Torika uggúa endilla dahá zadde híanor hotá hoó zadde. Ziín gorér, ukká gorér, ikká gorér, ARSA jamaat loiyóre zará milibó, ARSA jamaatore zará sinibó, zetukkún niki nengen jamade Luji Miya buli hoiyóre dase mani, kó haku Luji Miya hén hoiyóre hodún añára uggúa dhoóñr manúic, kó haku 85 hén hoódde hodún asé, añí uggúa 88 hén hoódde asé. Tóile híin beggúnottú har rasta dóra foribó, ARSA jamaat hoódde íbar rasta dóra foribó. ARSA jamaat loiyóre, Rohingya loiyóre, Rohingyar bútottu fáçiyar uiththé de ARSA jamaat hoódde íba. ARSA jamaat hoódde íba honókka de oinno decóttu aiccé de honó noó. ARSA jamaat hoódde híba ekka de nizor decór bútottu zobin fáçiyare 2017 mazé uiththé de hétolla Buddhist governmente añárar governmentor hotá hoiddé, añí Mogor hotá dó nohoóir, Mog loiyaré Buddhist government loi zeçé niki uggúa therang accíl, uggúa military gáñthi accíl, héçe filmiya dase 95 kainú dase mani 95 kainú. Filmiya 95 accíl de Mog. Noóile beci tó 5% Borma táile táibo de zaga híyanor mazé, Arkan hoódde híyanor mazé. Mane, 5% táke de Bamari. Bamari mici de bo Arkan ma, Arkan ma círa kulu Yakai hoza Mog lumiyori be. Yakai mo buturo, Yakai mo buturo Mog lumiyori. Hítarare tuáñra bola zuri, ar Rohingya hoiyare zine niki Rohingyar hátaror mazé asó, hítara bola zuri tarare Yakai hoi de hoódde. Yakai hoódde híin Rohingya be Yakai. Rohingya foila cúrur mazé Yakai. Yakai mora dhípe nam le solution. Mo biyo bane kemiyaro. Kemiyaro Rohingya lumiyori Yakai a dhípe nam le solution. Mo biyo ne kemiyaro Yakai. Yakai be dula, Yakai sura Rohingya be. Yakai pine hoódde héçe bútore zetukkún niki manúic asé híin bekkúne miliyare Yakai boinné de. Híyan Yakai boinné, zendilla niki zedún manúic loiyare Mema Nenge boinné, manúic zedún asé, zat zetú asé, tuá loiyare Mema Nenge boinné diya Borma hotár mazé. Héndilla Yakai pine hoódde híyanor mazé zetukkún niki manúic insán asé, híin bekkún loiyare Yakai pine boinné de. Tó tuáñra dase Mogore Yakai hoó. Mog no Yakai, Yakai or mazé héng hoile foila cúrur mazé híyan Arkan accíl de, híyan Rohingyar Arkan. Rohingyar Arkan. Tó Rohingyar Arkan óile, Rohingyar Arkanore zodi Moge sengori lofélaiye de óile, tinnúa sairgúa Mog. Tinnúa sairgúa Mog, Rohingya zaite, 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 Pakistanor mazé, hom mazé 15 lak óibo, Pakistan foóñsce de éçe. En Bangladecor mazé asé. En dase mani ki nam hoó, Malaysia asé, en Saudi Arab asé, en India asé, en Indonesia asé, en dase mani another country r mazé asé. Híin beggún hísab goró goi Rohingya hodún ó. Rohingya zodi no neilto, Arkanottú no neilto, edu bonda híin no neilto, Mogottún aró double óito. Tóile dase mani Rohingyare nelati, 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 Rohingyare dase mani population hom gorí félaiye. Rohingyar population hom gorí félaiye, lunezu gorí félaiye. Tóile Mogor lunezu beci gorí félaiye, tóile tuáñra neili neili nize nize añára neili neili héndilla ói zargói de. Zendilla niki añára hók no sini, añára nize duk gorí háito no sai, arekzonore dase mani kum mariyare dahati gorí foriyazza fori háito sai. Te hétolla añárattu dase mani, añára kengori hók siniyum, añára kengori uggúa bou aille foijjonto tuáñra só. Te aziya héndilla óiye de, añárar uore e musibot foóñsarai de, añára hók no sini de hétolla. Te aziya ziín niki Buddhist government e zani faijje, Buddhist military e zani faijje. Boma ókkole zani faijje, zendilla niki kessú Mok ókkole zani faijje, Rohingya tura bedule, Rohingya tura bedule, ISU tura bedule. Yián zará zani faijje, ar zin niki ARSA jomaatore zani faijje, sini faijje, hás gorí añáttu edún mata noforer. Aññí honíkolle nomaittum. Añáre tuai tuai añálle mata foribó de. Zará niki ARSA jomaatore support goró de bonda ókkol asó, support goró de, support goró de zedún bonda ókkol asó, tuáñra mukóttu honó zoban, honó uggúa koumore, honó uggúa kiyólle mataiyó noforer, hoó noforer. Hítara nize kúde tuáñr hañsé aiyóre, tuáñr loiyóre mata foribó de. Ó, añáráre ekkána gorí meérbani gorí fisé fisé loizó na. Héen hoó foribó de. ARSA jomaat hoódde híba, ARSA gurúp hoódde híba ki de híyan zodi tuáñra sinódde óile, zanódde óile, ငါနဲ့ ဘာဆိုင်လို့လဲ, tumi ene စကားပြောဖို့ မလိုတော့ဘူး။ Añáttu golla maincólla hotá hoór, añálla aiyóre fúñzi hotá hoibó de. Añáre thiañ di diyaré añálla ekká mató na, añálla ekká hotá hoó na. Héen hoóiyaré rasta hítarattú tua foribó de, añáttu golla tarálla tua forer. ARSA jomaat hoódde híba, ARSA jomaat hoódde híbare tamam duniyai yó sine. Endase mane ki nam hoó, Bormar government ó sine, zin niki Mok buli hoóiyaré, zin niki sóiyi matár mazé demak asé de hodún Mok asé, tará yó sine. Toi yá eçé tuáñra añára hodún zin, tuáñra hodún matóra. ARSA hoódde giya ki nam hoó, ite hoódde ARSU endilla. Uite hoódde beggún hoódde ek, ek, hoçé ek óito. Eçé kessú Bangali asé, anikka Bangali. Anikka Bangali ókkol eçé tuáñrar loi eçé ek óibo niki? Ítara tuáñrar eçé zaibo niki tuáñrar decót? Ítara anokot tái zaibo goi. Ítara anokot age dóri asé. Héntu héndilla maincé hodún de asé ola batari gorí tuáñrare, tuáñrattú de asé foicá hámaidde, tuáñrar fiçórottú foicá hámaidde. Héndilla hodún anikka Bangali ókkol asé. Añára bicí hotá nohoiyúm, añára Rohingya zin así, añára self defense gorídde zin niki ARSA jomaat asé, zine taráre support goró, tóile tuáñra honódin hítarar loiyaré añára oinno oinno kiyólla añáttu matonor hon zurulot? Añáttu zurulot no, añár power loi aññí táikkun de. Aññí honíkolla hotá nohoiyúm. ARSA jomaat hone hoódde íba, Rohingya hoódde íba honnúa. Zin niki ARSA jomaat asé, ítarar fúañrati. Í Rohingyar maa boinain fuain hás gorí. Te zin ar kessú, ar kessú zin niki Rohingyar fuain no, ítara de nize nize anikka lumiyóri. Te ítarare aró motto golat bañdíyaré moribálla rasta yían no goijjó, no elaiyó. Zorulot no, ítara no zaibo zaga yíanot. Yá Bangladec refugee camp ot soledde dó héndilla maincé Rohingyare maredde yá. Rohingyar fuain tó dhahañti gorí gorí hádde. Héçe hodún de asé mane saf saf hoor findi findi, findiyaré guzorodde yá. Héçe de asé mane ki nam hoó, 10 zon de asé mane Rohingya óile aró 20 zon de asé mane anikka ókkol. Te añárar decót accíl deri. Te ítara eçé aigiyói goi, hálat fúrai giyói, tarár giya fúrai giyói. Tará ar hí dec yíanot no zaibo, híyanor mazé asé mane, gonar mazé no di, no táibo. Asté gorí Bangali, anikka boniyaré híyanot tái zaiboi. Te yían sina foribó. Yían onora añárattú zin niki Rohingya asé, hás gorí Rohingya ókkolottú yíanoré sina foribó. Te endilla eçé Saudi Arobot asé, endilla filmiya, filmiya de asé mane, ki nam hoó, 75%, 75 foijjonto asé endilla. Eçé 25% Rohingya táile táibo de. 25% Saudi Arobor mazé Rohingya táibo, ar 75% de asé mane, ki nam hoó de asé anikka Bangali ókkol, anokor, bacinda ókkol, endilla táibo. Te kintu hítara ki hoó, añára bekkún Rohingya, héen hoiyaré eçé card tar loiyaré, añára de asé bekkún Borma ói, héen hoiyaré card tar loiyaré honó dhoilla hár soler. Hái solok goi, soler de yíanor mazé añár honó request nái. Añár honó request nái. Kiyólla ek dhoilla báca, ek dhoilla zuban. Ehón ki nam hoó de asé mane Borma báca, Mog báca, en de asé mane English báca, fuaindóre cíkar, Mog báca cíki no failleyó, English zuban cíker, hotá tó zane na, añár dhikka aññí hoóidde endilla hotá hoódde no na. Añár dóil hotá hoór ítara. Aññí bát háir en hoilé, ítaró bát háir hoó. Aññí faní háir hoilé tará yó faní háir hoó. Aññí tara hoilé ítara yó tara hoó, aññí kela hoilé tará yó kela hoó. Ó, ekkán zagar mazé tákile héndilla zane. Yían age dóri accíl, age lóti kiyólla Feni, Feni lóti ondú Thongu foijjonto yían zaga elaka ekkán accíl. Te ehón forottú zetó bák ói giyé goi, yían Pakistanor kule Nafot doijja lóti ói giyé goi, oçíkka dase mani Bormaye Moge hobza gorí faijjíl de hían foijjonto tará Bormar mefor bútore góla felaiyé. Te ehón añára yíanoré zodi báfito saidde óile, añárattú hámaha, añárar nizottú hámaha kucíc gorá foredde honnán hoilé, ARSA jamator ziín cobab ókkol asé, taráre muúmikká Bormar governmente facility dilé yó, Allaye de hámaha diya faibó, hámaha diya faibó, kiyólla ehón Cainaye sibi dóijje. Cainaye sibi dóijje Bormar militaryre zeddúr diya foré, eddúr diyaré, Mogoré batil goríbo, duniyair nozorottú basito sailé dase mani Bormar Mog militaryre diyaré, Arkanor bacinda iín, ziín niki Bangladecót asé, iínoré wafes loi za faibó. Tóile hámaha loi zaiyó foribó, no loi zai honó no faribó. Noóile duniyaye sibi dóribo, kiyá duniyaittú Cainattú basa foribó. Dahótte bidiwala zettór niki Caina asé, en Racia asé, tóile taráttu hámaha mosola yíanoré hál gorí za foribó. Rohingya iín honó zindigi bór Bangladecót tái no faribó. Bangladece honó kobul no goríbo. Bangladece tamam duniyaire worldor mazé zai zaiyaré Bangladece afil gorér. En dase mani Gambiaye ki nam hoó afil gorér. Rohingya refugee yíanor mamela hál gorí diya zouk. Tóile hámaha hál goitto sailé keén gorá foribó? Rohingya refugee iínoré héçe loi za foribó. ARSA jamaat hoódde íba yó, ói thík asé, endilla endilla goijjíl, ene maijjíl, ói ítara keén goríbo yían dase duniyaittú miliyaré ham yían mosola héen gorí hál gorá foribó. En no dekí dase mani ARSA jamaat hoódde híbare Buddhist governmente gonedde, duniyaiye yó gonedde, ARSA jamaatoré gonedde. RSO sura meti dhabu, RSO nai. RSO sura kabaga meti bu, Bamale meti bu, Mema sura meti bu. Nobi sunna guru sura meti bu, dari Bangali be eng howa. Hé, dari Bangali eng ho. Ne, Islami ziba niki areggúa ki ho? Yáni areggúa ki kotár nam ho? Íinoré aññí kessú no sini, aññí sini de bana, ARSA jamaat ziba asé, ARSA group ziba asé, íbare aññí sini de. Íba Rohingya, híbare, híba Rohingya thalottú furi aró uiththé, dec yíanottú neille híbare sine de. Óre añára tuáñrare lora foribó de, ítarattú zodi zorulot óde óile, hítarattú zodi zorulot óde óile, hítarattú dase mane ARSA jamaatoré siba foribó, lora foribó. ARSA jamaator fise fise fakka foribó. Ó bazi, añára ekka tuáñrar fúañrati loi zo na, dec yíanot añára dehe, añára yó dehe decitta. Eén hoó foribó. Dagoti folure. Hoóde beggún milibó, honíkolloi mila no foribó. Honíkolloi honíke no milibó. ARSA jamaat hoóde íbar fíballoi zai zaiyaré, fise fise zaiyaré, mottú thiañ edún asé, edún lo, toókka morekka rak. Mui Kuran 1500 matát loiyaré hobor de, mui tui zeén hoós eén gorí solim de, héen hoó foribó ítattí. Zibá RSO hoór ítattú yó eén gorá foribó. Zibá niki Naingaijjár mazé ziín niki lidar ókkol kuálar, hítarattú yó héen hoiyaré ARSA jamaator mazé zai gola foribó. ARSA jamaat hoódde íba Ruáingar, íba ede Ruáingar jamaat. Íba honó suror jamaat no, íba honó sail dibe arekkán decóttu aiccé de jamaat no. Buddhist government-e nize baze hoiyé de ki more hone maijjé de, more dase ARSA jamaate maijjé de, ARSA ye maijjé de, more Alikine maijjé de. Híte sine de yó Alikinore, íte sine de yó ARSA jamaatore, en tamam duniyaiye sine de, óre bisar diye de ARSA jamaatolla. Tuáñra ín no fúno falla. Zedún bái beradar ókkol eçé gurúfor mazé hotá tará hoó mato, e zoban ibár uore asé de, maincé zoban loi foriso goré, maincé háñs firon loi foriso goré, manúicoré forók goré de héntu. Há, kemi aró hoó sabe, aññí uitar loi, uitar loi kiyólla matitam. Piyó ziya mo luçábo, saga biyo mo luçábo. Añáttu hotá to hoó no foribó ín loi. Ítara kúde nize baze góli aforibó de, zodi góli no aiyé de óile, ítara hoçé foóñsibó honó fatta sára. Ítara gonattú baári zaibói. Rohingya thalor bútore zaiyaré, Rohingya hoiyaré zodi gona de óile, hámaha híyanor mazé ítarattú aiyaré Rohingyar fúañti misá foribó. Rohingyar fúañti uzu rastar uore aá foribó. Terá rastar mazé soli no faribó. Háire, onora añára buzíbolla bekkúne de asé mani to buzíbolla kucíc goijjóm, Allah bekkúnore de asé mani héndilla nek amol goríbolla toufik nosib gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.